Agartala ni simi Bilonia bwkhak thangnai TR07C0741 marini khungsa Bolero malkhungo manjakha kwbangma marini bijra phekjaknai baji. Phiyaba traffic police no nukkheno malkhung yakarwi kharwi thangkha Bolero malkhungni driver. Sa sal horo Bishalgarh Gulagati bypass laharo salbrumni haikhe routine vehicle checking o achukmani traffic police ni ojamarok. Abo hai jorano phaimani Agartala ni simi Bilonia bwkhak thangnai TR07C0741 marini khungsa Bolero malkhung. Phiyaba traffic police no nukkheno malkhung yakarwi kharwi thangkha Bolero malkhungni driver. Aboni yagulo Bolero malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini bijra phekjaknai baji. Manjakmani bajirokni hati dor lakh kainwini slaibo kwbang wngnai hwnwi sakha traffic police Ratan Kumar Goswami. আমরা অন্যান্য দিনের মতনই আমরা ব্রেকিং চেকিং করি। এই ব্রেকিং চেকিং করার সময় একটা বোলেরো গাড়ি থেকে আমরা, যার গাড়ির নাম্বার TR07C0741, Bolero গাড়ি থেকে আমরা বাজি রিকভারি করি এবং যথারীতি আমরা বিশালগড় থানাতে আমরা হ্যান্ড ওভার করি। আগরতলা থেকে এই বিশ্রামগঞ্জ যাওয়ার পথে। আমরা সবসময় চেকিং করি। চেকিংয়ের পরে যে সময় যেইটা উদ্ধার হয়, আমরা সঙ্গে সঙ্গে থানাতে। বাজার মূল্য আনুমানিক 2 লাখ টাকার মতো। Manjakmani o bajirok chaya lamatwi border ni ayang naro Bangladesh hakotoro rohornani bagwi Agartala Golbazar hatini twlangjakmani koktwma.